tal, compañeros? En este video tenemos una 2008 Dodge Caravan. Vamos a abrir la llave, vamos a prenderla. Ahí está. Queja de clientes, check engine, y tiembla. De vez en cuando la agarra misfire. A esta camioneta ya le cambiaron bujías, le cambiaron la bobina y le cambiaron la válvula EGR. Vamos a escanear. Borraron códigos, se le entregaron al cliente. Este viene de otro taller. Se le entregaron al cliente y no se volvieron todos los códigos otra vez. Tenemos en el número 3 tenemos misfire, en múltiple misfire también, y en el manifold absolute pressure sensor circuit tenemos misfire en el número 4. Tenemos este otro código, pero nos vamos a enfocar en la tembladera del carro, porque esa es la queja del cliente. Al parecer el otro taller cambió esas partes, pero pues sigue igual la camioneta. Vamos a ver cuántas millas tiene. A ver si se ve. A ver ahí. 152,000 millas. Esta es 3.3. Vamos a irnos a datos en vivo. Vamos a hacer rápido este video. Vamos a ir aquí, datos en vivo, a ver qué cilindro está misfire. Okay. Inyectores no han cambiado todavía. Vamos a pegarle una pequeña aceleradita a ver si falla. Ese motor se oye ruidoso, un poquillo de ruido. Ahí está, cilindro número 3. Ahí está, y ahí se siente más un poquito de vibración. Ahí empezó el conteo. Ahí está, miren, vean, va subiendo aquí. Ok, y ahí confirmamos que la camioneta sí está temblando y tiene misfire en el número 3. Déjenme conectar el osciloscopio. Vamos a conectar el sensor de pulso en el escape y en el múltiple de escape afuera, en el mofle atrás y en el intake múltiple de admisión. Lo vamos a conectar. Ok, déjenme hacer eso y ahorita les muestro. Listo. Ok, ya que confirmamos, ya conecté el osciloscopio. Canal número 3, donde está el misfire, lo conectamos aquí donde está la pérdida de chispa, en la bobina del número que controla el número 3. Sería azul oscuro con color naranja. Y esta la tengo prendida. Aquí tengo mi sensor de pulso de este lado, y acá atrás está la prueba del papel. Vamos a ver cómo escucharon. Va otra vez. No es siempre. Ven cómo se nota, ven. No es siempre. Ven. Okay. Vamos a conectar, a poner este aquí. Ahí se quedó.
al compresor. Se apague, ahorita lo volvemos a seguir con el video. Ok, siguiendo con el video. Vamos a darle al osciloscopio. Ya aquí lo tengo. Mi canal número 1 es a la bobina. Estamos a... Sí, en el número 1. No, el número 1 es un volt para el sensor de pulso. La bobina la tenemos a 500 volts. Tenemos un atenuador de 20 a 1. Y en el de escape tenemos el número 3 a 5 volts. Vamos a darle a play ahí. Vamos a esperar que haga el misfire. Ahí lo dio. Ahí lo dio, vean. Okay. Vamos a hacer esto aquí. Okay, creo que mi sensor de pulso se cayó. A ver. Sí. Está botado. Ok, creo que no se cae. Ahí está, vean. Ok, vamos a apagarla. Aunque está a 5. Conteo de misfire, ahí en ese. Ok, vamos a apagarla ya. Vean esto aquí. Estas son las pulsaciones que da cuando tira el misfire. Vean. ¿Se ven aquí el bajón? Vuelve aquí a subir. Y acá también ya casi a lo último, cuando lo paré, vean. Otra vez. Vean aquí. Si quitamos la bobina. Ok, vamos a bajar hacia abajo. Y vamos a poner... Hacemos esto por aquí. Vean el bajón que da aquí. Vamos a ponerla... Ven aquí. Ven que todos están iguales hasta aquí del bajón, vean. En esta parte de aquí. Aquí vamos a tener problemas de válvulas de entrada. Válvulas de admisión. Como les decía, vamos a ver si podemos captar el ruido del motor prendiendo. A ver si se escucha. Casi no lo agarra, pero pues ya concluimos que
que ese motor va a tener que ser desarmado. Nomás vino por un diagnóstico, por al parecer, como les decía, ya le habían entregado el carro al cliente y como ya le habían cambiado las cosas. Miren acá cómo empezaba. Vamos a volverlo a otra vez ahorita que está prendido ahí. Ya se cayó el... Y se volvió a caer el... Vamos a agarrarlo cuando lo haga. Ahí claramente se puede ver, vean. Vean esto ahí. Esto ni con unas 20 bujías que le cambies no te va a servir, o le hagas tune-up. Lo único que haces es cambiar hacer gastar al cliente y quedas mal como mecánico. Ven aquí, ya está un poquito más el misfire. En el 6 tiene un 2, número 2, un 2%. Mira aquí 19 ya. Veanlo ahí, ya va aumentando más el misfire. Pues pues ya que más le podemos seguir buscando, ¿verdad? Si la fuéramos a reparar nosotros o le mostrábamos cuál era, si es asiento de válvula o en sí válvula gastada, o los busitos que dan la vuelta, puede ser que también estén desgastados. Pero pues ya le toca al otro taller, ¿verdad? Ya nosotros nomás querían saber más o menos qué era el problema. Ahí se lo diagnosticamos con sensor de pulso, uno en escape y uno en el múltiple de admisión, y teniendo de referencia en el número 3, nos podremos dar cuenta que ahí está el problema. Nos vemos en el próximo video y espero te guste. Ok, listo.